ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дерриге марша догӀийла, Дала къобалдойла вай ламазаш, вай Ӏамалш. Ӏибадатех уггар дезанг Дала вайна тӀеделлинарг ламаз ду. Уггар хьалха оцу лен хьесап дечу хенахь хьисап дан дерг ламаз ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь, и ламаз мегаш хилахь дерриге Ӏамал, ерг Ӏамал мегаш хир ю цуьнан, и ламаз доьхна хилахь ерг Ӏамал йоьхна хир ю цуьнан аьлла дийцина а ду. Цунах лаьцна эр ду вай, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Дала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. Баккъалла и ламаз оцу бусалба нахана перз дина тӀедиллина ду шуна, шен-шен хенан чохь перз дина тӀедиллина ду шуна аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь пайхамар боху: أتاني جبريل من عند الله تبارك وتعالى فقال: يا محمد، إن الله عز وجل يقول: إني قد فرضت على أمتك خمس صلوات، فمن وافى بهن على وضوئهن ومواقيتهن وركوعهن وسجودهن كان له عندي بهم عهد أن أدخله به الجنة. ومن لقيني قد انتقص من ذلك شيئا فليس له عندي عهد، إن شئت عذبته وإن شئت رحمته. Жабраил деира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀе, Далла гергара хабар дохьуш, хьадисал къудсехь боху иза. Баккъалла ша тӀедиллина хьуна хьан умматана пхиъ перз ламаз тӀедиллина ша хӀора дийнахь, уьш кхочушдинарг, шен кхаа эца ма-деззара ламаз эцна, шен хенан чохь хан ларъеш, рукуӀ дерг, сужуд дерг кхачо йолуш уьш кхочушдеш, шен ламаз арканаш ерриге кхочушйеш, шена гергахь чӀагӀо ю шуна, ша ялсамани чу вохуьйтург хилар чӀагӀо ю шуна, элира Дала, Дала боху хьоьга аьлла. Шена дуьхьал кхеттинарг оцу ламаза тӀехь ледарло йина а волуш, шена гергахь цхьа а чӀагӀо яц шуна, ялсамани чу вохуьйтур ву аьлла чӀагӀо яц шуна, шена лаахь Ӏазап лур ду ша цунна, шена лаахь къинхетам бийр бу ша цуьнах аьлла, Дала Жабраил малик даийтира шена тӀе боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха боху пайхамар: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. ТӀаккха къонахчунна, Делаца накъосталлина, керстаналлина юкъахь цунна хӀун ду шуна аьлча, ламаз дитар ду шуна аьлла. Ламаз деш верг бусалба ву, ламаз деш вац иза керста, оцу юккъе биллина къастам бу шуна иза аьлла. Хьуна хаалахьана, боху пайхамар, ахь сужуд дийр дац хьуна АллахӀ Дала, хьуна цхьа дазлуш бен, хьоьх цхьа вон дӀадоккхуш бен, цхьа а сужуд дийр дац хьуна аьлла. Пайхамарна тӀевеана цхьамма, ша ялсаманехь иштта хьоьца хилийтахьара ша аьлла аьллачу хенахь, ахь шена оцу тӀехь гӀо делахьана дуккха сужудаш дарца аьлла, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха шен хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة صلاته، فإن كان أتمها كتبت له تامة، وإن لم يكن أتمها قال الله لملائكته: انظروا هل تجدون لعبدي من تطوع فتكملون بها فريضته. ТӀаккха нагахь санна и ламаз мегаш хилахь, хьесап ден дерг уггар хьалха ламаз ду шуна боху. Нагахь санна и ламаз со дуьззина динехь, кхоччуш яздийр ду шуна боху. Нагахь санна и кхоччуш дуьззина дацахь и ламаз, эшам белахь, Дала маликашка омра дийр ду боху, хьовса, цуьнан суннат Ӏамалех, цо дина долчу суннат ламазех хӀумма дуй хьовса аьлла. И суннат Ӏамалш, и суннат ламазаш, цаьрца и вайн перзаш, цуьнан эшам берг дӀадузуьйтур долуш ду боху Дала. Дуккха, шена чохь дуккха хьикмат долуш хӀума ду оцу ламазе вай дӀахӀиттар. Оцу АллахӀ Дала дийнахь пхиъ перз ламаз тӀедиллина-кх вайна. Оцу пхеа хенан чохь вай оцу АллахӀ Далла хьалхахӀиттинчу хенахь, оцу шина ламаз юккъехь вайгара даьлла долу къинош, вай и ламаз динчу хенахь, оцу шина ламаз юккъехь динарра, Дала гечдеш ду боху оцу стеган къиношна. Цуьнгара девлла долчу кегийчу къиношна АллахӀ Дала гечдеш ду боху. Дукха маьӀна ду-кх цуьнан, АллахӀ Дала Шена хьалха хӀиттон кечдеш, вайх Дала бина болу къинхетам бу-кх иза, боккха къинхетам бу-кх иза. Кхин а боху Ӏеламнаха, оцу ламазех дӀахӀиттар, доккха хьикмат ду шуна иза, доккха маьӀна ду шуна иза боху. Вай оцу ламазе а дахана, дӀахӀиттинчу хенахь, «Аллаху акбар» аьлла, «Дела, хьо воккха ву-кх» аьлла, оцу массо а хӀуманал, дуьненан даханал, ша долчу хӀуманал, дерриге а хӀуманал «АллахӀ Дела, хьо воккха ву-кх» аьлла, вай ламазан дӀахӀуьттучу хенахь, вай ойуш долу ши куьг доккха маьӀна долуш ду шуна боху, хӀунда аьлча иштта хьалаойуш ду-кх вай и ши куьг. АллахӀ Далла хьалха а хӀиттина, хьалаойуш ду вай. Далла хьалха сийсаз хила эр ду-кх вай Цуьнах: «Везан Дела, къинош летийна дош, Ӏеса хилла дош, хьан хьо воцург рицкъ луш да воций хуушехь, хьан рицкъанах даа а дууш, хьуна Ӏеса а хилла, вош волу хьан гӀийла лай, хьоьга хьан къинхетаме хьашт болуш волу лай ву-кх хьуна хьалха хӀоьттина», аьлла. Ши куьг айина дӀахӀоттар, и доккха маьӀна ду шуна боху. Делахь а вай даимана а иштта оцу кегийчу нахе вай дӀабохуш дерг, хӀара куьйгаш иштта ма лацахьара, иштта хьаллацахьара куьйгаш бохуш, дийца а дуьйцу вай даимана, дукха хьеха а до вай иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Далла хьалха хӀуттуш волу стаг, Далла хьалха хӀитталшна Делах кхоьруш долуш аьлла, Дала сийлахь долчу Къуръан чохь билгалдина ду-кх иза. Делах кхоьруш долуш хӀитталшна аьлла, оцу хьалха хӀоттор куц хила дезаш ду-кх шен Делах кхоьруш волуш. Вай массо а дуьнен тӀехь долчу тахана долчу хӀумане хьаьвсича, преступник эр ду-кх вай, цхьа зулам дина хилла волу стаг, зуламхо. И зулам дина оцу Ӏедалан кара воьдучу хенахь, Ӏедало схьалаца хьовзийначу хенахь, герзаций, хӀуманций онда зулам шегара даьлла велахь, и герз охьа а тосий, ши куьг хьала а ойий, я кӀайн байракх а ойий тӀевоьдуш гина-кх вайна массарна а. Вайн кхин хӀумма а ца хилчий, телевизор чу хьовсуш гина ду вай и сурт. ХӀунда аьлча оцу стаг массо а ша хьан дегӀ шега, хьоьга дӀаделла ву-кх олий, оцу тӀевоьдучу хенахь, герз дац шегахь, хӀумма дац шегахь, хьуна муьтӀахь хила тӀевогӀуш ву хьуна ша, хьайна луъург дийр ду ахь аьлла, тӀедоьлхуш ойуш ду и ши куьг. И санна оцу АллахӀ Далла хьалха хӀиттина долу вай, доккха маьӀна ду шуна боху Ӏеламнаха, и ши куьг айина вай дӀахӀоттар, «Аллаху акбар», АллахӀ Дела, хьо воккха ву-кх, хьан къинош летош Ӏеса хилла волу лай хьуна хьалха хӀоьттина ву-кх, къинхетаме хьашт долуш, Везан Дела, къинхетам бехьа аьлла, доккха маьӀна долуш ду шуна боху и вай ламаз. Иштта ламазан хьалха хӀуттучу хенахь, Дела воцург цхьаьллиг цхьа хӀума дагахь ца хилар, Делан къинхетаме дог дахар, шен дичу хенахь, и АллахӀ Дела хьашт долуш вац шуна боху, вай оцу къийго санна, зӀок етташ санна вай рукуӀе, сужуде эхар, я дагчохь вайн кхерам боцуш, я вай и кхачо йиш доцуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дехачу хьадисехь дийцина ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь волуш чувеана цхьамма ламаз дира, юха жимма ламаз и динчу хенахь, ахь ламаз дина дац, хьуна юха де, элира цуьнга ламаз. ШолгӀа а ламаз дира цо, юха а элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дина дац ахь, юха де ламаз аьлла. Юха шозза, кхузза цо и аьллачу хенахь, валлахӀи, шена кхин ламаз дан ца хаьа аьлла аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз хьехара цунна. ХӀунда аьлча рукуӀ дар, сужуд дар нагахь санна, и кхачо йоллуш сужуде ваханчохь, рукуӀе ваханчохь, шина суждан юкъахь тем бинчохь, иӀтидале хьаланисвеллачохь, ламазан арканех рукнаш ю уьш, оцу меттехь саца ма-веззара, тем беш и саца ца сацахь, цуьнан ламаз къобал хуьлуш дац-кх. Оцу рукнех, оцу арканех, ламазан меженех, перз меженех цхьа меже цо эшехь, ламаз хуьлуш дац оцу стеган. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьеха а хьехна, иштта тем беш делахь хьан ламаз аьлла, хьеха а хьехна дӀавахийтира боху иза. Делахь вай ма чӀогӀа сихаллехь ду-кх и ламаз. ЖамаӀатца дан сиха хуьлу олий, ша дӀа а хӀуттий ламаз дой, дӀахьулхе доьлху-кх вай хийла, тӀаьхьавуьсуш ву со ламазан олий, ма кӀезиг хан ю вай оцу жамаӀатехь, жамаӀат ламаз АллахӀ Далла хьалха а хӀиттина, вай йоккхуш ерг, кӀезиг зама ю иза. И жамаӀат ламаз тӀехь дуй те аьлла аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀагӀдина долу суннат ду иза. Кхин хӀума, шен дегӀана кхерам а болуш, оцу ламазе хӀиттинчохь, цара оцу керстано шайна тӀе герз детташ, тӀе туьрций, тӀаккха Ӏад-секхаций тухий шаьш бойуш лаьтташехь, и ламаз дуьтуш ца хилла-кх цара. Дала сийлахь долчу Къуръан чохь кхерам ламаз аьлла, шен хьокъехь аят доссийна. И царна тӀом болчу меттехь, кхерам болчу меттехь а, и тӀера далоьцуш хилча, ма атта дайдина хир дара иза, ма чӀогӀа чӀагӀдина и суннат дуй хаийтуш ду вайна иза. Иштта ламазе жамаӀате вахана, и жамаӀатехь дина долу ламаз, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша динчул а, базарахь динчул а 33-за деза ду шуна аьлла цхьана меттехь, цхьанхьа 27-за деза ду шуна аьлла, 27 даржехь сов ду шуна и дина долу ламаз аьлла. Иштта оцу ламазаш юккъехь цхьадолу ламазаш даздина-кх Дала. Дала боху сийлахь долчу Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العظيم. Ламазаш тӀехь лар лолаш, къаьсттина оцу юккъера ламаз тӀехь лар лолаш, АллахӀ Далла хьалха хӀитталаш, Делах кхоьруш долуш аьлла. И цхьаболчу Ӏеламнаха и аьлларг муьлха ду аьлча, дийнахь долу ши ламаз, буьйсанна долу ши ламаз, юккъехь долу малхбуза ламаз ду шуна аьлла, вукхара Ӏуьйра ламаз ду аьлла-кх, маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз буьйсанна ши ламаз дара, делкъа ламаз, малхбуза ламаз дийнахь ши ламаз дара, царна юккъехь долу Ӏуьйра ламаз ду шуна иза аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху шен хьадисехь: «من ترك صلاة العصر حبط عمله». Малхбуза ламаз дитина хилла волу стаг, цуьнан Ӏамал йоьхна ю шуна боху. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صلى الصبح فهو في ذمة الله، فلا يطلبكم الله من ذمته بشيء، فإن من يطلب من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم، فلا يطلبنكم». Аша Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина хилла волу стаг Делан Ӏуналлехь ву шуна боху, аша леххане ма лехийталаш шуна боху. Оцу Делан Ӏуналлехь волчу стагана цхьа зулам дей, Деле шаьш ма лехийталаш шуна боху, баккъалла а оцу АллахӀ Дала. Иштта цунна зулам дина хилла волу стаг, и карор ву шуна жоьжахатин Ӏуьнкара, жоьжахатин чу вохуьйтур ву шуна и стаг боху. Дала лардойла вай цунах. Кхечахьа кхин а маьӀна динчара, и ламаз ца деш цунах юха ма валалахьана боху, Дала тӀедиллина долу перз и чӀогӀа ду хьуна боху, АллахӀ Дала чӀогӀа лоьцур ду шуна боху. Дала, веза цӀена лекха хила волчу АллахӀ Дала вай йиш йолу Ӏамалш Дала къобал йойла вайгара, къаьсттина и ламаз леррина лело ца гӀо хатта а хоттуш, вайна массо а меттехь хьехамехь, маьждиг чохь хилла ца Ӏаш, телевизор чу ладоьгӀчхьана, муха дан деза и ламаз дерриге а куьцаш ша ма-дарра дийца а дуьйцуш, биш хьехамаш бу вайна вай ладоьгӀчхьана, хаа лиъчунна хӀинцачул атта и муха дан деза хаа зама цӀеллиг цӀа йиъна яц. Дала къобал дойла вай ламазаш а, вайн Ӏамалш а. Дала шен динехь а, элчан шариӀатехь а, везачу устазийн тӀарикъатехь нисдойла вай. Дала оцу Фирдавс бохучу ялсамане чохь цхьаьна а гулдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.